Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Sampai ketemu lagi dengan saya Farhan Zaid. Sedikit menginfokan tentang kondisi Curug Nangka. Just like that. Just like that. Just like that. Just like that. Stupid. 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 Pizza solid. Yeah. Pizza solid. Yeah. Pizza solid. Pizza solid. Yeah. Oke, makan dulu bro. Belum makan dari siang, baru mau makan dulu. Indomie rebus sambil ngopi. Niatnya sih mau cari kayu bakar malam ini, katanya ada di warung depan sana. Tuh bro, harganya gue cantumin tuh, kayu bakar satu ikat 10.000. Murah kan, nggak ngabisin kantong dulu pada. Sambil menikmati bulan purnama, menikmati biskuit sisa makanan, ngopi lagi, asik. Tadinya niatnya bertiga mau camping, dua temen gue nggak bisa datang, nggak bisa ikut, jadi sendiri deh campingnya. Tapi ya tetap enjoy sih, nggak masalah juga. Menikmati suasana malam di bawah bulan purnama dengan kesendirian. Oke deh, selesai ini aneh istirahat dulu. Udah malam, udah ngopi juga, udah makan indomie juga, sampai nambah, rokok cukup. Kita terusin deh sampai besok pagi. Oke bro, lanjutin besok pagi. Selamat pagi. Cukup cerah cuacanya, suhunya nggak begitu dingin bro, cocok untuk orang yang nggak kuat sama tahan dingin. Bisa camping kok di sini. Camping ground suasananya juga enak, ada aliran air jernih buat minum. Mantep bro. Sambil sedikit olahraga, ngelenturin kaki biar nggak kaku-kaku amat gitu. Mantap. Yang datang semalam anaknya kali ya, olahraga di muka biar seger. Ajib, dingin, bening, segernya minta ampun.
gagah, mantep banget. Habis ini sih rencananya mau ke air terjun, tapi sebelumnya sarapan dulu deh sambil lihat tuh ada monyet tuh. Lihat monyet di sini, emang populasi monyet bro, banyak monyetnya di sini. Ini hanya baru segelintir monyet aja yang kelihatan, tapi sebenarnya banyak banget. Sampai tenda gua tuh dikelilingin monyet-monyet. Ini kebetulan pas mandi aja tuh, gua berendam kaki, air bening banget kan, mantap lah. Langkah persiapan, sarapan dulu. Habis sarapan baru kita ke air terjun, bergegas. Siap-siap bro. Yang penting enjoy. Ini bakaran kayu bakar semalam sisaan, habisin aja daripada jadi sampah, biar dia jadi abu. Oke, minum teh dulu ya. Ikut. Mantap. Bukan main. Masak nasi buat stok ntar sebelum pulang. Tinggal bikin launya doang deh. Jemur jaket biar nggak demek dalamnya. Nggak ada apa-apanya tuh jaket di dalamnya, ditinggalinnya juga nggak apa-apa. Oke, tinggalin tenda, diseletingin semua biar monyet nggak masuk. Kita cabut ke air terjun deh. Oh, belakang gua monyet banyak. Dikit lagi udah mau sampai air terjun. Mantap pokoknya. Wih, airnya gemericik, indahnya, subhanallah, Allahu Akbar. Maha canggih ciptaanmu ya Allah, tidak ada duanya. Dikit lagi mau sampai. Akhirnya sampai juga. Air terjun Curug Nangka, indah tenang, ku persembahkan. Nyesel lo Gani gak ikut, dan nyesel juga lo NR gak ikut. Dua temen gue ini gak bisa ikut. Suasananya sangat mempesona. Wede, mantap banget. Banyak juga bro yang mandi di sini. Dari mulai anak kecil sampai orang-orang dewasa kayak seumuran gue, banyak di sini bro. Ya, tingginya kurang lebih sekitar 17 sampai 18 meter lah. Ini rombongan entah dari mana datangnya sih juga nggak tahu. Tahu-tahu udah rame. Indahnya, mantap tenang. Wow. Udah pada selesai, gantian yang mandi. Balik, rendam dulu kita. Asik. Enak deh pokoknya. Ya. Dia pakai gelangin kepala. Siap-siap deh, kita mau cabut.
Tuh kan bro, monyetnya banyak kan monyetnya. Tuh, tenda Anda harus tetap tertutup rapat karena suka ngambil-ngambil makanan dia. Kalau kita lengah, habis sama dia. Alhamdulillah udah sampai. Waktunya mandi. Ada kamar mandinya, toilet, buang air kecil, buang air besar, sama mandi. Ada di sisi belakang badan gue tuh toiletnya. Ya jaraknya 50 meter lah. Tolong bantu ya bro, di like dan subscribe. Semoga ini sangat bermanfaat buat teman-teman. Terima kasih semuanya yang udah menonton ini. Sampai jumpa, ketemu di video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.